Nyoe tanyoe gurée-gurée, ka meusapat nyoe. Tanyoe beukompak lé. Ha. Pakon kompak, nyang bèk meunoe sidroe tarek ucok, sidroe tarek u likot. Nyan hanjeuet meunan, han udeb agama. Karena baru geutanyoe beutôi tapeuudeb agama, apabila hinan hana niet peuudeb pribadi ngon agama nyan. Nyang keudua, hana dengki ngon udeb gob. Nyan beutôi tapeuudeb agama. Karena beutôi-beutôi, baru buet beutôi karena Allah. Pertama, tapeubuet keudroe teuh karena Allah. Nyang keudua, watée gob peubuet hana dengki. Nyan tanda tapeubuet nyan karena Allah. Tanyoe tapeubuet ibadat, boh tabeuet, boh taseumeubeuet, boh tapeugah keubaikan, nyan payah tapastikan ilée droe teuh ikhlas. Tanda-tanda ikhlas. Tanda ikhlas. Watée tapeubuet keubaikan nyan buet droe teuh seunang teuh. Watée peubuet keubaikan lé gob juga seunang teuh. Watée beuruntung ureuëng laén lam peubuet keubaikan juga seunang. Peureuséh agama nyoe lagée tasayang aneuëk. Tasayang agama, contoh jih beulagée tasayang aneuëk. Sidroe yah ngon mak sayang aneuëk. Kiban cara geusayang aneuëk? Dua ka mupake. Ka mupake dua. Teutapi geutem meugét kareuna aneuëk, ya. Ya? Alah, bak tapike keu aneuëk tameugét keudeh. Ya, bék tamupake. Nyoe meunan cit, bak tapike keu agama, tameugét-gét ju keudeh. Keupeue? Untuk seulamat agama. Nyan beurati beutôi sayang keu agama. Teutapi, meunyoe han tem tameugét-gét untuk agama, nyan payah tapeurtanyakan nyang ubé buet hana sayang keu agama. Nyang meunan? Aneuëk sakét. Ya, buka. Aneuëk sakét, lakoe peurumoh teungoh pake dua. Ka ipo aneuëk lé honda. Nyan bagi bang icok tika. Sama-sama jak tugoe aneuëk kan. Piôh pake ju siat. Bunoe pake ka geumamak parang, tiek parang-parang ju ilée, tiek beubeudôh aneuëk. Eunteuk tamupake lom. Ya, lheueh nyan teuk tamupake lom. Tapi watée ka peuseulamat aneuëk, nyan hana pake na, kompak. Na geukheun lé ma, boh meunan keudeh. Ata neupake lom ngon lôn, boh maté keudeh. Na meunan takheun? Hana. Ha, meunan si i abui kheun, boh maté keudeh hana. Ata ka pake lom lôn lé ka, lé ma. Hana. Tetapi meunyoe persoalan aneuëk, karena kasih sayang, takubah perbedaan, takubah clash, takubah konflik, tapi sepakat untuk agama. Nyoe geutanyoe ka tapeuudeb agama. Tetapi meunyoe nyoe gob peubuet, tareuloh lé geutanyoe, nyan insya Allah até ata geutanyoe peubuet akan reuloh lé gob. Ha, inoe le that ureuëng sabe teubiet lah bah. Pane na. Tanyoe han kompak. Ha, keu ureuëng jih, tanyoe han kompak. Nyan bak gobnyan tatanyong, "Droeneuh neutem kompak ngon gob?" Bèk gadoh-gadoh peugah tanyoe han kompak. Gadoh tameungeuluh gob han item kompak ngon tanyoe. Tanyoe han item kompak ngon gob hana teuingat teuh. Tameungeuluh, tameungeuluh. Kalau ingin ureuëng laén item bantu geutanyoe, maka geutanyoe tabantu gob. Nyoe tainginkan ureuëng laén bék dihancurkan geutanyoe, maka tanyoe bék tahancurkan gob. Meunyoe ureuëng laén ingin disayang geutanyoe, maka tasayang keu ureuëng laén. Geujeuet peugah lé Nabi, "Man la yarham la yurham." Siapa yang tidak menyayangi akan tidak disayangi. Meunan cit pula laén, kalau tidak menghormati, kita tidak akan dihormati. Kalau tidak menghargai, maka kita tidak akan dihargai. Ingin dihargai, hargailah yang lain. Ingin disayangi, sayangilah yang lain. Ingin orang lain bersatu ngon geutanyoe, ha, maka tanyoe bersatu dengan yang lain. Mandum talakukan nyan untuk tapeukong agama. Ha, nyang seuleuek jih tulông siat droe laju. Neukira aju keu guru-guru rangkang droe. Ha, pakan cako, nyan neumita aju péng buleuen, neubloe mi-mi, neupakat begitu nyak beuet. Ha, bi seudeukah-seudeukah mangat geujak beuet. "Li ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun min humarin ni'am." Teupeutunyok sidroe ureuëng buet gata leubeh gét daripada nikmat nyang rayeuk. Nyoe jameun geubandingkan deungon keudai onta merah, nyan harta nyang paleng beurharga, nyang paleng geugalak lé ureuëng Arab. Meunan cit, teupeutunyok ureuëng laén nyang beureukan hana toe ngon iéleumé, han geutem jak meurunoe ibadat. Buet geutanyoe nyan leupah beurun.